Witam bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, to są kolejne Simsy na Nvidia, nie wiem w sumie już, no któreś tam z kolei. I pojawiła się taka nowość w Simsach, że mianowicie pojawiły się małe dzieci, bo jak dobrze pamiętacie, albo nie pamiętacie, to ja wam powiem, wcześniej w Simsach było tak, że dziecko, jak się rodzice robili bara i pojawiało się dziecko, to one już było takie wyrośnięte, takim kilkulatkiem było, a tutaj zrobili coś takiego, zrobili dziecko od maleńkości, w sensie nie jako Bobas całkiem mały, coś takiego trochę pomiędzy Bobasem a małym dzieckiem, takim już kilkuletnim, także taka wcześniejsza faza po prostu. I zaraz sobie sprawdzimy, jak to wygląda. Krótko mówiąc, postaramy się o dzidziusia u gizdów. Dobrze. Chociaż dziecko może być mocno obciążone genetycznie od startu. Z taką rodziną... To nie... Z taką rodziną nie oczekiwałbym dużo. Siemasz, Sasek. Tak, skończyło się w tym momencie. Skończyło się w tym momencie. Ona śpi. A on je. Dobra. Dwójka była najbardziej dopracowana. No w dwójce było dużo opcji, których brakuje tutaj niestety. I to szkoda właśnie, że taki jest. Dobra. Czy on idzie... Czy on idzie właśnie do roboty? Za 9 godzin dopiero, a ona? Jakie oni mają żywotne potrzeby? Ona się musi wyspać, prawda? Energia musi jej wzrosnąć. A on musiałby zjeść. Już sobie robi. Mam nadzieję, że się nie skończy jak ostatnio. Ale przypominam, teraz mamy nowoczesny system antypożarowy. Także powinno to jakoś pójść. Mamy nową lodówkę fajną, czerwoną, nowy okap. I on sobie będzie jadł. Co on sobie je? Oh, couché. Couché. Po francusku powiedział. Voulez-vous? Couché. Avec moi. Beauvais. Bowej. To chyba po... Nie wiem, na pewno nie po śląsku, a nie po polsku. Oh, Halki. Dobra, niech on sobie papusia. Ona sobie tu śpi. W odzieniu takim jak zawsze. Nieprzyzwoitym. Jeszcze musi pospać. Nie chcemy robić dziecka jak będzie niewyspana, nie? Bo się dziecko urodzi jakieś takie niedorobione. Dobra, teraz w sumie wszystko jest ok. Możesz nie spać. Także powiem wam, ja bym od razu przeszedł do działania. Ale nie mam kurde opcji postaraj się o dziecko teraz chyba. Postaraj się o dziecko, mam. Dobra. No to pyk. Wuniyabu. Będzie, Bobo? Najważniejsze, żeby pijana nie była. Znaczy, pijana w trakcie robienia może być. Najważniejsze, żeby nie piła w trakcie ciąży. Whoa, what's Sankoba? Ja bym powiedział San Escobar? Oh, no. This way. Siema, Masuidzika. Sombo Tway. Oh. Manu Ponga. Siema, Mesanji. Dernoi Prone. Lumpik Banu. Ten czas zawsze tak przyspiesza, trochę tego nie czaję, czemu tak jest. I co, będzie to dziecko?
Chcesz, Bobaska, pokój buduj. Whoa. Nie, będzie... Nie wiem, dziecko się włoży do akwarium czy coś. Ej, to ja Aga. Jaka Aga? Która Aga, bo znam kilka. Odseto. A, to cześć Aga, witam cię. Nie wiedziałem, że ty masz taki nick na tym, na Twitchu. Cześć Kubus. Dobra. Będzie to? Dziecko? Czy trzeba powtórzyć operację? O kurde, ona by musiała się troszkę zadbać higienicznie. No to jest trochę wstyd, żeby taka była. Cześć Daria. A jak się podszywam? No to trudno, kurde. To moja strata. Trzeba poczekać 9 miesięcy. Co ty gadasz? Nie wierzę, że tak dużo. O, nie mogę takich dźwięków dawać. Na kibelku jest opcja, żeby zrobić test ciążowy. Co ty gadasz? Kurde, Aga, dobrze, żeś ty nie widziała, co Kamil robił w tej Warszawie. Dobrze, że cię tam nie było normalnie. To byś nie uwierzyła, że to jest ten sam Kamil zawodowy. Co on tam wyrabiał? Co on tam nawyrabiał? Zrób test ciążowy. Jak on tam szalał o godzinie 3:30 w Shisha Barze. Co on tam działał? To wy byście nie uwierzyli, że to jest ten Seto, co jest taki porządny na streamach. Gratulacje, Maria jest w ciąży. Uuu. W rodzinie pojawi się ktoś nowy. Teraz trzeba zrobić jeszcze test na ojcostwo, żeby się nie okazało. No zadowolony. Nie podnoś mi ciśnienia. Dobra, sorry. Nie, no ja żartuję, nic tam nie nawyrabiał. Ale troszkę szaleństwa było. Najwięcej szaleństwa to wprowadził taki jeden, kurde, diabelski kozioł. I nawiązania do koziej brudki są tutaj nieprzypadkowe. To jest bestia, nie człowiek. I że go tyle dzieci ogląda, to jest demoralizujące. To jest kozi normalnie czort. Normalny kozi diabeł. Co za człowiek. Co on to z nami zrobił tam. I ze sobą też. Ale nie rozdrapujmy ran. Taki rudy. Nie no, taki w okularach. Taki kozioł z brudką w okularach. Z takimi włosami trochę dłuższymi, przyklepanymi. Taki śmiesznego gifa mu zrobili z takim fotelem. No, ale to wiecie, nie będę tutaj, prawda. Co się działo po robocie, to się działo po robocie i... I tak niech to zostanie. Dobra. To kiedy to dziecko przyjdzie? I czy ona będzie musiała jeść ogórki z ciastem? I tam takie... Nie wiem, czy to jest prawda, że to kobiety takie smaki dostawają, jak są w ciąży, że im się chce mieszać jakieś takie... jakieś takie skrajnie dziwne rzeczy, co nie pasują do ciebie. I z czego to wynika? Ile ja mam wzrostu?
No nie wiem ile mam, nie mierzę się. Niedużo. Ale nie wiem czemu was to tak pasjonuje jakoś bardzo. Musicie mieć bardzo nudne życia, że takie rzeczy was fascynują do tego stopnia niektórych. No ale to wasza sprawa, żeby nie było. Siema Trollengaj. Ej, tu jest Hitler. Hitler robi tego, wojewódzkiego. Nie, ten program wygląda jak taki... taki amerykański. Jak ten program się nazywał? Nie, to był angielski program. Prowadził go Jonathan Rose? Jonathan Rose? Chyba. I on zapraszał ludzi i gadał. Taki wojewódzki trochę. Ludzi fascynuje, co wyrzucasz do kosza i kiedy pierdzisz. A to wam mogę pokazać. To wam mogę akurat zdradzić. Także do kosza wyrzucam głównie śmieci, a pierdzę jak mi się chce. Tak. Na przykład nie wymuszam pierdów. Summer Holiday. Nie chcemy gości. Goście są teraz niepotrzebni. Dokuczaj komuś. Figlarnie. A tu została zupa jakaś. Może ty byś coś z tym zrobił. A tego nie idzie? A on nie ma takich umiejętności, żeby te spaghetti dokończyć. To bieda, to będę musiał zaraz Marii obudzić. Albo już. I akurat jest głodna. Także idealnie komponuje się to z tym, aby mogła dokończyć spaghetti robić. Ej, bęben jej rośnie. Chyba. A cycki też ponoć rosną w ciąży, tak w książce wyczytałem. No normalnie jej rośnie bęben już. Regularnie chyba. W ogóle jej się sylwetka zmieniła jakoś tak, no, jakby ją tak wygło. W taki pałąk. Siema Shaker Fidel. Gdzie co mi się zrobiło we włosy? O. Ciśniesz siłkę. No mam przerwę, bo jestem chory mocno. Czy mój kanał na Twitchu już jest? Już od dawna. Jakby ktoś chciał, to może mi dać followa. Na kanale Niklaus. 10 lutego najprawdopodobniej przechodzę tam. Chociaż zrodziła mi się jeszcze jedna koncepcja w głowie, o której będę chciał też z wami pogadać, jak przyjdzie już taki czas. Mianowicie, czy na przykład przed przejściem na Twitcha nie postreamować miesiąc albo 2 na YouTubie. I czy sobie nie rozwinąć kanału, bo wszyscy ludzie z branży, obeznani w temacie, i ja też to zaobserwowałem, stwierdzają, że przez streamowanie na YouTubie można bardzo dużo i bardzo szybko rozwinąć swój kanał. Krótko mówiąc, można sobie łatwo nałapać subów, a ja bym to chciał zrobić, bo kanał na YouTubie jest tak, no jest mały mój fest a chciałbym, bo takie 100 000 subów by wyglądało dobrze marketingowo i mógłbym robić różne deale, bo tak to się mną nikt nie interesuje, a tak by się może zaczęły mną firmy interesować jakieś i to by mi się przydało. Także zrobię ankietę taką prawdopodobnie gdzieś na Facebooka, wrzucę i tak to będzie. Taki mi pomysł przyszedł do głowy wczoraj, że może to nie jest głupie. Kto to jest? Ona jest podobna do kogoś, kogo ja znam. Tylko nie wiem do kogo. Nie chcę jej wpuszczać. Apka Twitcha nie ogarnia istnienia mojego kanału. Może dlatego, że jeszcze nigdy streama tam nie odpalałem. No w każdym razie mam kanał o nazwie Niklaus, wielką literą pisane.
A w awatarze mam to samo co na YouTubie, czyli jest tak zwana gymba. Czy ona to poradzi naprawić? Poradziła. A, ładnie. A, do pracy idzie teraz. Dobra. A Hopek? A Hopek... Kup bar. A my już mieliśmy bar. W domu nie mamy miejsca. Chociaż... Wiecie, co byśmy mogli zrobić? Moglibyśmy poszerzyć dom, tak dotąd, i bar tutaj postawić. Co wy o tym myślicie? Ja myślę, że to jest super sprawa. Myślę, że bar znacząco by ich jakość życia podniósł. Huh. Haha. Oh. Także zróbmy tak. Żebyśmy zrobili na przykład tak. I to jest genialny pomysł. Tylko czy on wejdzie? Tak, chyba wejdzie. Teraz zobaczymy. Bar. Bar się przydał. Ostatnio trzeba było go stawiać na zewnątrz, a to trochę głupio. Zarabiacz. Ten jest taki mniejszy, fajny. Będzie do lodówki by pasował. A, to taki mały można sobie kupić nawet. No dobra, czekajcie, to zrobimy tak. By tu mogli włazić bez problemu. Nawet telewizor może być tak jak jest. Może pokój dla dziecka. A może tutaj zrobimy taką strefę dla dziecka przy okazji. Ale dobra, dziecko... Albo nie, zróbmy to tak zaplanowanie. Że... Łóżko do dziecka takie kupimy. Od razu. A to jest drogie? 240 drogie, kurde. Ale dobra. Tu się mu wstawi... Tu będzie spał. Przy oknie. Przy barze. Co, nieźle, nie? Także będą od razu przy schodach, żeby go mogli z góry obserwować. Albo mu to wyżej wstawimy. A może by miał tutaj z rodzicami razem. Na górze nowa Ojej, trzeba tutaj to zmienić. Wiecie? No i dobra, i zrobimy to tak. I po prostu byśmy zrobili takie coś, patrzcie. Tutaj byśmy wykonali taki manewr, a to byśmy dali tutaj. I kurczę bele... Tak wam powiem. Bardzo fajnie. To zaplanowałem, powiem wam. Jesteście ze mnie dumni? Ja z siebie bardzo. Bardzo mi to przemyślanie wyszło. No. Kurde, fajnie, fajnie. Dobra. To się wszystko fajnie wkomponowało. To co? To może drineczka? Może z rana? Która jest godzina? A nie, 18. No. A co to jest, że taka gwiazdka jest? Nie wiem, przygotujemy sobie takiego. A jak dziecko wyrośnie jak bąkol i łóżko będzie za małe. Nie wiem. Zdupcył drinka. Kanapę albo kwiatka kawałek. Kanapę to może nie, bo nie ma za bardzo miejsca. Żyć wyzwanie oczywiście, jak zawsze. I co, drin się udał? No to pijemy. Nie tam telewizornia. Przepraszam. Yeah. Salpa.
Ugh. Chyba mu nie smakuje. Blech. Blech. Czemu on jest taki smutny? Bo śmieci leżą w domu. No to kurde sprzątaj. I myj. O, weszło. Chyba weszło. Blech. Podziel ten pokój na piętrze na pół. Oh. Ten na pół? Po co? Fajnie jest, dziecko małe to z rodzicami powinno być razem. Żeby se nie zrobiło coś. Ślub lepiej planuj, bo bękart będzie, a nie drineczki jak stara w pracy. Czemu ma być bękart? To nic nie zmieni. Gdzie spać? Ej, fajny taki dom, powiem wam. Ja bym w takim domu mógł mieszkać nawet, kurde, w życiu. Ja jak sobie kiedyś będę dom budował, to sobie go w Simsach zaprojektuję. Cześć, Bantokan. A, Mari wróciła. Oni są po ślubie? Nie. A, dlatego w sensie bękart. Ale no nie, no nie. Nie byśmy tacy straszni. Dobra, ona się musi wyspać. Nazwij dziecko Bąkol. Może nie. Bez ślubu mieszkałem razem. No ja wiem, że to nie powinno się. Jest to grzech, ale... No. Nie sprecyzowałem tych postaci, czy one są wierzące. A jeżeli tak, to w co? W Simsach chyba nie ma Pana Boga. W sensie katolickim, chrześcijańskim. Dostanę 1050 Ti, bo mi Radeon zdech. Znaczy, no powiem tak. Zawsze jest w tym coś dobrego, nie? Że Radeon zdech, no. Ale dostać to, no nie wiem, no ja ci nie dam, kolego, bo nie mam. Niklaus, ale dziecko się rodzi jako noworodek, więc musisz chyba łóżko dla małego dziecka. Ale to jest łóżko dla małego dziecka. Mniejszego łóżka już nie ma. Chyba że jakaś kołyska. Kołyska Lulilaj. A, jest kołyska. Faktycznie. Dobra. To Sorewicz. To kołyska Lulilaj. Przy systemie pożarowym. A! Przepraszam. Haha! Scenę zmieniłem. Lulilaj. Kołyskę dostaniesz w szpitalu, nie kupuj. Poważnie? Czyli to łóżko było dobre? Jakieś używki warto kupować. Używki w sensie woda, cygarety, dragi. Łoje, a co się z kamerą stało? Łoje. Aha! Dobrze, żeście się skapli, to w ogóle...
Przecież to nie ta scena na grę. No, kurde. Dobra. Ej, a można poród w domu? Używane karty graficzne. A, nie polecam. Chyba że gwarancja co najmniej, nie wiem. Rok, pół... No nie wiem, rok to mało. Jak używana karta z gwarancją na przykład, nie wiem, 2 lat, tak przynajmniej myślę, to można by brać, ale innych wypadków nie polecam, bo mój kolega kiedyś z gwarancją 2 tygodni kupił dosłownie 3 GeForce'y pod rząd 8800. I to była jakaś tam taka partia, co im się odklejał układ graficzny, coś takiego. Port w basenie z delfinami. Ucz małego, że musi. Dobra, to zrobimy tak. Kupimy mu ten Senrajdowca jednak, tak jak miało być. A na dół, tutaj, kupimy mu krzesełko. Tu se będzie siedział przy barze. I kupimy mu, kurde, topek. Tak zwany. Albo inaczej nachtop, czyli nocnik. Nie no, wiecie, nie warto tak ryzykownie ładować dużo hajsu w dziecko, bo nie wiadomo, czy to się zwróci. Nie wiadomo, czy to dziecko będzie fajne, mądre, czy się wyedukuje, czy potem będzie o nas dbało, jak będziemy starzy. To jest duże ryzyko, myślę, że nie warte podejmowania w tym momencie. Dlatego kupię mu jeszcze taki twitchowy, fioletowy. Ja już żyję Twitchem, dlatego wszystko jest pod kolor. Dlatego kupimy mu taki fajny, kurde, nachtop. Będziemy go nosić do łazienki, żeby od razu był cywilizowany. Nazwij dziecko Adolf. Tak, teraz niestety nie idzie utopić ich, bo oni nabyli umiejętność wychodzenia z basenu bez drabinki. Nie są już tacy głupi. Szczerze mówiąc, jak tak pomyślę, to ja przeważnie z basenu wychodziłem bez drabinki, bo mi było bliżej. Po prostu się wdrapywał człowiek, nie? A nie na drabince, jakoś tak jak na basen chodziłem, jak miałem wakacje czy coś. Kiedy Twitch Active? W lutym. 10 prawdopodobnie. Chociaż tak jak mówiłem, rozważam teraz opcję, czy na przykład przez miesiąc sobie na YouTubie nie postreamować. Dobra. Przepraszam bardzo w ogóle. Już tak kaszlę ostatnie dni, że już mnie całe tutaj nerwy bolą, aż wszystko mi tam chodzi. Nie polecam, wiecie? Takiego stanu rzeczy. Możesz zabudować w basenie ścianami. Okej, to jak mi się znudzą, to sprawdzę. Śpią sobie ładnie. Grzecznie. Śląskie słowa na dziś? No, jak będzie pomysł, będzie okazja. Po ile ona urodzi to dziecko w grze czasu? Ej, dobre jest to, że na randki nie poszła, ale w ciąży jest. Znak czasów.
Ty wody nie dopił. Dobra, tu będziemy wstawać. Ten też musi już wstawać. I się ogarnąć. Co on tak jęczy? Bo on jest głodny, musi siku i musi się umyć. Petur mówi, że w ciąży jest się przez 12 do 20 miesięcy. Mam nadzieję, że Petur się myli, bo mi się nie chce tyle czekać. Bream. Tak, mają pracę. Oh. Załatwiej L4. Ale jeszcze może robić chyba. A dostała bęben? No zmienia jej się sylwetka diametralnie. Wygięło ją. Cyce tak samo duże jak były. No for Bream. Oh. 3-4 dni simowe. Aha! Okej. Siema RL. To dobrze, bo by mi się nie chciało czekać 20 miesięcy. Ciąża nie choroba, niech robi do końca. Oh. No for Z Bream. jednej strony. Ja sobie zaparzyłem czystek. Sobie pił czystek dzisiaj. Oh, Parbo. W ogóle muszę wam się pochwalić, jaki dostałem kubek na urodziny. Tylko, że to jest w odbiciu lustrzanym. Patrzcie. Tutaj jest napisane Pyrsk po śląsku. Ah, Taki Vobida. fajny, Pippin Polifa? porcelanowy. The harp. Shersha. Jeśli tasiemiec jest brany jako choroba, to ciąża też. I to pasożyt, i to pasożyt. Ooh. Nie zapędzałbym się. No takie jak za komuny były. Na stołówkach w robocie. Steve Charso Denoy. Sibu. W odbiciu wygląda jak coś po arabsku. Nie, to po śląsku. Warig. Kubek na urodziny to skrapetki na święta. Ale to nie jest taki zwykły kubek, nie? To jest taki kubek designersko, hipstersko, no. Flurbis. Taki kubek to spoko. Dobra, gist siku, no. Idźże. Widać, że facet gra. To znaczy ona tak sama wyłazi, jej się nie chce przebierać przeważnie i dlatego to tak wygląda. A ja bym na jej miejscu na przykład sobie dokończył, kurde... Ej, na sprawnie. Cześć Szpako P. A, miałam mdłości. W ogóle trzeba to pomyć. Oh, eh. Haha. Nie mam dodatków niestety. Nie, on sika na siedząco, no. Patrzcie jak razem myją ładnie. Jaka zgrana rodzina. Piękna sprawa. Ah, you dumpsa. Yobda. Zagu. Zagu. Kaba. Mwah. O, jaki. Porządny. Kochający ojciec. Czekajcie chwila. Na chwilę.
Uh-huh. Zagu, zagu. To czy to seto? A seto sika na siedząco? O kurde, jaki jej się zrobił. Patrzcie. Siema Gandalfsza. To niesamowite odkryć, że w środku ciebie rozwija się nowe życie. Ciekawe, czy kobiety tak myślą faktycznie. Nie wiem, jest na czacie jakaś kobieta, co urodziła dziecko? No tak. Ja tam nie wiem, no. Musiałbym się mamy spytać, ale nie wiem, czy pamięta. Oh, cool. Peppa. O ku papa. Siema młody. Nie, bo to szkodzi dziecku. Dziecko się urodzi metalowcem jakimś. Uh-huh. A on pewnie siedzi obok niej i przegląda Tinder... Nie, Tindera to na telefonie. Roxę. Świnia. Oh, Muga Bob. Hmm. I chyba szybciej energia spada w ciąży. Bratowa w opowieściach wspominała, że jej ręce i nogi puchły. Czyli nic o cudzie nowego życia nie było generalnie. Każdy inaczej przeżywa, nie? Czy ja widziałem w łazience nocnik? No tak, jest tutaj, faktycznie. Oh, Shusha. Wadisa. Niklaus chyba dopiero wstał. No nie wiem czemu tak mówicie, że ja dopiero wstałem. Ja dzisiaj wstałem po 8, znaczy po 7, przed 8. Bo po 7 to przed 8 jednocześnie. Także nie wstałem dopiero teraz, ani dopiero godzinę temu, ani nic z tych rzeczy. Jestem chory, źle się czuję. I Hana tyle. Dens. Farouche. Ah. Oh. Gotha. What? Husao. Gibbs? Tonkupu are about. Oh, Bigma. Oh, Yipsa. Jebza. Tak, tu jest hitbox, a tu jest Twitch. Ci przeznaczenie i wielkość urządzeń nie ma nic wspólnego z stanem faktycznym. Nie jest to żadna metafora. Wszystko jest zupełnie przypadkowe. Oglądają tą dynastię. Albo, jak to się nazywało? Coś tam Abbey. Downtown Abbey? Nie, taki serial był o jakiejś, o Anglii tam. Takiej, gdzieś tam wiktoriańskiej czy coś. Nie?
Myślałem, że mi się pół ekranu wyłączyło, a to tylko szafa. I nie chodzi tutaj o tego słynnego vlogera ze wschodu. Co teraz zapowiedział, że nie będzie jadł. Zapomniał o łóżeczku. Mam. Co to za gra? To? Co to może być za gra? Myślę, że nie ma dużo opcji. O, mi ścisło w brzuchu. O. Oh, Weave day. Rodzisz, nie rodzisz? Idź se pobiegaj. Może szybciej urodzisz. Nie, już 7 dni. Ze wschodu toż to wasze rejony, Niklaus. Ze wschodu wasze rejony? Jak to nasze rejony? O czym mówisz, Showoff, bo nie rozumiem. No, łóżko jest autkowe. Jak Simka w ciąży ćwiczy, to synek się rodzi. A jak leniuchuje, to córka. Warto sprawdzić. Kurde, szwędzi mnie w nosie. Wolałbym, żeby synek był. Yes. Oh, yes. Tak to będzie na YouTubie. Ah, Jak banany to synek, no. Albo jak gra w piłkę, nie? Czy coś. No, szafa jest z Kielc. No dobra, moja pomyłka. Blisko Śląska. Kielce są blisko Śląska. Czy to jest jakaś zarzutka? Czy to jest żart? Czy co to jest? Bo nie wiem, nie jestem pewien. No, Kielce są raczej bardzo daleko od Śląska. I nie mają ze Śląskiem nic wspólnego i nie są od niego blisko. Kalusibafa. Oh. Oh. To tak jakby powiedzieć, że Przemyśl jest blisko Szczecina. No nie wiem, nie wiem. Niekoniecznie chyba. Bliżej niż zachodniopomorskie. No ale... No nie wiem, czy bliżej. Nie no. Powiedzieć, że Kielce są blisko Śląska, to no tak... No nie no, to tak nie można mówić, bo nie są. Arbin Wexa. Coś się pozmieniało chyba, no. Coś się chyba pozmieniało. Ej, co jest z nią? Ale jej bas wyjebę bambo. Ej, ona wygląda jakby transmutowała. W skali globalnej. No, jak popatrzymy na całą Europę, można powiedzieć, że jest dość blisko. Ale na przykład na Śląsk bliżej do, nie wiem, Pragi, Berlina,
A może nawet Wiednia niż do Kielc. Także, no, to nie no. To w skali europejskiej też nie jest blisko. Jak dam na imię dziecku? Nie wiem jeszcze, zależy co się urodzi. Albo damy jakieś uniseksowe imię takie, Oh, żeby było poprawnie LGBT. Na przykład dziecko numer 1. Proszę nie indoktrynować dziecka popem. No do Wiednia to może nie, ale do Berlina na pewno. oh. Już nie wspominam o tych czasach, jak Śląsk i Berlin były w ramach jednego państwa. He. Oh, yes. So, Około 370 km do Wiednia z Kato. oh, oh. No to niewiele dalej niż do Kielc, na pewno. Dawid. Alex. Huh. Delfin. O Jezus. To R mam typowo niemieckie. No tak, no wiadomo. Nie bez kozery. Liczyłam na godonie po śląsku. Nie godonie po śląsku, ino godanie po śląsku jak już. Możemy sam godać po śląsku, ino. Ino w to wszystko spokopi. Potem mnie zaś będą mu obrażać. Co jo jest po niemiecki zwierz. Ona jest w ogóle w złym stanie zdrowotnym. Nie ma energii i ma głód i nie ma pęcherza. A Ewald musi go głód ma. Co on dostał? Miłość. Inja. Malbork, no Malbork. Ja. Oh, the scoofa. Oh, Skufa. Kielce Kato 156. Tak? oh. Myślałem, że więcej. Ale wciąż nie powiedziałbym, Peppa. że blisko są. Mm. Beauvais. Bowej. Oh, coché. Ale bęben. Ale ją napląpało. Oje. Będzie action. Czuję dwojaczki. A idzie żryć. Na górę. Mówisz o Kielcach, jakby były na Białorusi. Na przykład do Krakowa nie jest aż tak daleko, a do Katowic wiele dalej niż do... Wituni! Do Krakowa nie jest aż tak daleko, a do Katowic wiele dalej mają niż do Krakowa. No do Katowic jest, z Katowic do Krakowa jakieś 100 km jest. No nie no, ale chodzi mi o to, że z perspektywy Śląska, no Kielce to wschód, no. O to tylko mi chodziło, nic więcej. Tak samo jak Sosnowiec. Jak najedziesz na Marii, na jej awatar i te kwadraciki nastroju, to zobaczysz, w którym jest trymeszcze.
tak? Drugim. Za 21 godzin trzeci trymestr. Ej, co ta baba się tak naprzykrza? Fes. Oh. Z perspektywy Lubelszczyzny Kielce to zachód. A z perspektywy Ukrainy cała Polska to zachód. A z perspektywy Rosji to co? A z perspektywy Rosji to Polska to zdrajcy słowiańszczyzny, co się zaprzedali zachodniej kulturze. No i tak to w tym świecie jest. Patrzcie, ale w ciąży, ale do roboty łazi dalej, nie? Ooh, this goofa. Ugh. Ooh. Mhm. Z perspektywy Kielce to centrum świata. Zauważyłem ważną rzecz ciekawą. On sika na siedząco to raz, a po drugie to nigdy nie robi kupy. Nigdy nie robi kupy. Nie wiem jak babki tutaj, czy babki w rzeczywistości też nie robią ponoć. Cześć Jakub. Madame Pruma. Ciao Garu. Becky Toma. Harbu Gnape. Dlaczego dłuższe wypowiedzi są banowane? Nie, dłuższe wypowiedzi są banowane? Może jest jakiś limit znaków ustawiony, czy coś takiego? Siema gruby Chris. Chłop gra w Simsy, świat się kończy. A co to ja jestem pierwszy chłop, co gra w Simsy? Glarbafna. Dobra, mamy jeszcze 25 minut na Simsy, ona musi urodzić. Heidre Dubé. Ah. Dostałem time'a na 10 sekund za wypowiedź, która miała 5 linijek. Nie wiem dlaczego się tak stało. Mari podbiła, a ona najlepsze jest to, że ona pracuje jako jakiś tam sceniczny artysta. Będąc w ciąży. Kobiety robią dwójkę w ubikacji, to nie fikcja. To nie fikcja? Obrzydliwe. Obrzydliwe. Może gra grubasa. Ha! Bez charakteryzacji by mogła robić.
On jest cały czas też zmęczony, ja nie wiem co on robi. Przecież on do roboty nie łazi w ogóle. Kiedy on idzie do roboty w ogóle? Za 15 godzin. Stevie. Mi się wydaje, że on nie chodzi do roboty, a ten czas do wyjścia się w ogóle nie wydłuża. Magic. A po polityków miał grać Maxa Sexy Missy. Co ty gadasz? Dobra, zróbże coś. Zróbże coś. Ma dali te programowanie niezaczęte. Programuj. Ewald osiągnął umiejętności komediowe. Już jest wystarczający komediant. Tak mi się wydaje. Ah. Swap. Wyłącz to, bo to ci szkodzi, Ewald. Niech ona już rodzi, no niech rodzi. Na Commodore programuje, tak. Gianne Sisters nową pewnie. W pracy do 23. To jeszcze 2 godziny. Czemu to akwarium nie ma szkieletoryby? Ma. Tylko się skryła. Czekajcie. A tu, była tutaj ościoryba wcześniej. Nie wiem. No dobra, kupimy nową. No chyba nie zdechła, nie wiem. Ryba, która nie żyje. Czemu to się same odpala w ogóle? Ja już się bardzo chcę spać. O, bardzo, bardzo. Mu też. Duchy odpalają radio Paranormal. Paranormal Radiovity. Siema Pawelus. Jakby większy bas z radia, to się rozpadła. Może. Zapraszam na TS, czekam. Dobra Dawid, za 15 minut, bo ja nagrywam Simsy sobie. Tak jak my się umawiali. Duchy precz. Ej, można wezwać kapłana jakiegoś, żeby zrobił te? Egzorcyzmy Niklausa, znaczy egzorcyzmy Ewalda? Czy coś takiego? Są kamyki, można je wydobywać i sprzedawać, tak? Faktycznie coś tutaj jest. Kop. Ale jaja. Siema Maron.
Marii 216 cebularów zarobiła. Hmm. Oh. Ciekawe. Dobra, Lulu. Aha, on je włącza, tak? A, dobra, a tu mogę ryby łowić. Widzę, że się pluskają. Sprzedawać za spory hajs. Jak ma się szczęście, to i skrzypce wyłowisz. Aha. A można wyłowić zwłoki jak zwarty? Na wyposażeniu Simsa masz to, co wykopał. A gdzie to jest to, co wykopał? Gdzie jest wyposażenie? Nigdy tego... Tutaj. Tajemnicza kapsuła czasu. Otworzymy za niedługo. Ewald wykopał kapustę. No dobra. Gora! Gora! A! O kurde. Ujo! To już nie udupi za chwilę. Case opening nvidia.pl. Dobra, musimy przyciść, bo ona tego dziecka dzisiaj nie urodzi. Dobra, czekajcie. Za 6 godzin 3. trymestr. To jeszcze trochę podjedziemy. 5 godzin, dobra. Dobra, Ewald idzie do pracy za godzinę. Musi coś zjeść potem. Jajeczniczka z bekonem jak najbardziej. Bardzo dobra. Bardzo dobra. PiS dobrze przemyślał, że nawet w Simsach jest. No, dokładnie. A co, bo on do roboty i... They knew. Co on robi? Gamerish Brie. Accruits. Mnie to denerwuje Nice. takie coś. Haha, so. No. Fajnie, zepsute jedzenie. Kurde, nie będziesz żar. And now. Bonsa!
A, case'a otwieramy. Jest ten trzeci trymestr? Ale bęben. Paszel kalacza. Nie, nie paszel kalacza i no chory jestem. Dobra, idź się wysikaj. Bo się, kurde, posikasz. Ona się tak marasi. Koło lodówki żarcie na podłodze. O kurde. Nieskończone. Huh. Co ona taka gruba? A, bo się nażarła. Przynajmniej już ogarnęli, jak śmieci wyrzucać prawidłowo. To jest ta jajecznica, co miał zrobić ten. A to ona sobie dokończy. Nie ma tego złego. Poczta, rachunki. Dobra, za 2 godziny trzeci trymestr. Za godzinę. Najwyżej urodzi w nas 443 zł rachunku. Łojeronie. Ale dużo, nie? Spytaj Sima o imieniu Ewald, jak minął mu dzień. Hehe. Spogz. Jajeczniczka. Fajna. Kurwa. Nie wiem. Powiedziała coś brzydkiego, czy mi się zdawało? Zaś idzie się myć. Nie wiedziałem, że ciąża to tak brudzi kobietę. Straszna sprawa z jednej strony, no. Czemu płaka? Ja jestem z Francji, czy jak, bo masz wymowę francuską. Oui, oui. C'est la vie. Je ne poclom pas. Je répands jour. Mogę wziąć wolne od roboty teraz. Wiecie? Dobra, będzie Bobo. Yeah. Może się uda jeszcze w tym odcinku. Ale bęben. Jakby połkła piłkę. Albo jakby ją urządliła wielka pszczoła w brzuch. C'est la vie. Ooh, Brig. Oh. Pyty tu leżą.
Jak nazwę to coś, zobaczymy co to będzie. Kurde, jedno biorą i nie żryją. Bądź czujny i patrz na komunikaty, dobrze. Nażarła się golonki, no i ją rozdęło od tłuszczu. Oh. Ale w dupia, ale w dupia. Będzie cesarskie cięcie. Ja jestem na przykład z cesarskiego cięcia. Nie chciałem na ten świat przyłazić drogami naturalnymi. Oby to były bliźniaki? Czemu oby? Nie zemdlej, dobra. Nie będę mdlał. Zaśmy je tutaj. Co ona robi? W ogóle to, że jesteś w ciąży, to cię nie uprawnia do sprzątnięcia. Yumba Chupin? O kurde, co jest? Myślałem, że skurcze poszły. Wody odeszły. Aha, bo jestem nieprzygotowany. Myślę, że przeżyjemy. Bę- Royal Blish. Będzie fas, na pewno. Ej, a co jej się nie podoba, że jest paskudne otoczenie? Co tu jest paskudnego w otoczeniu? W ogóle znikło drzewo ze śmieci. A no, paskudne śmieci są leżeć. To wyciep, to nie będzie paskudnie. Babonie, ty. Może się w domu urodzi, no. Zobaczymy. A, zlew jest brzydki, faktycznie. Ha, to tu babka pompeczki jedzie. Niech robi dużo aktywności fizycznej, to może szybciej urodzi. Basen, jak chcesz rodzić w domu. Ale ja z tymi delfinami żartowałem. Można? Można. A może niech nawet ulepszy go. A ta twarz brzmi znajomo. Co to było? Mari zaczyna za godzinę. A jak ona urodzi w robocie? Jak się bierze zwolnienie z roboty? Czekajcie, telefonicznie pewnie. Ah. Uchima go larga slonkiem. Czy ja wybrałem Fajny dobrą to opcję? Unyab. Z dnia wolnego. Ja chciałem wziąć taki ten. Nie o to mi chodziło. Dobrze, pocztę odbierzemy w ogóle, bo mamy pocztę. I opłacimy rachunki. Co to było nad głową? Ale jest zadowolona.
Kichnąć musi, tak. Ping. Huh? A, to jest chyba ta czynność, co ona chciała zrobić. Dobra, jeszcze z 5 minut. Jak nie urodzi, to urodzi w następnym odcinku. No trudno. Ojciec z roboty kiedy? Do 19, czyli za chwilę. Przyspieszamy. Musimy przynajmniej zobaczyć, co ojciec ma w tym swoim... Przyspieszamy poród. Awansował na eksperta do programowania. Ale super. Ale mam super ubranie, ale super śmierdzę. Dobra. A co ja mam w tej kapsule? Zadzwonimy do Rady Geologicznej. Sloofa warmba. Stern zerpa nooch. Burba chalif. Hispaniba weln. Pator. Ptor! A tu jakaś faja. Nie, to jest ruka. Empe chilo. Mirbani. Patur. Tibo. Ganir. Pruba. Hipsarig. Bundo. Nie wywalam tego, bierzemy to. Włącz aurę emocjonalną. Frida. Dobra, dziecko się jeszcze nie rodzi. A my musimy się iść umyć. No, dziecko się urodzi pewnie za niedługo, ale ja tutaj muszę sztopnąć, bo ja obiecałem Dawidowi, że zagramy w H1. Także damy tutaj, czekamy na dziecko. Dobra, Bobo. I dokończymy sobie w kolejnym odcinku. Takie krótsze to powinno się łatwiej oglądać do końca. Także dziękuję pięknie za uwagę, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na G2A, Facebooka i inne. I do zobaczenia już w nowym odcinku, gdzie pewnie pojawi się dziecko.